Mot dernier. Celui qui ne remercie pas les gens ne remercie pas Dieu. Après avoir fait en sorte que le présent ouvrage ne soit destiné qu'à la satisfaction du Très-Haut, à lui les louanges, c'est à travers ces derniers mots que je voudrais exprimer ma gratitude, mots ô combien faméliques, à toutes les personnes attentionnées qui ont poussé ma plume, directement ou indirectement, à s'offrir à la page blanche et au monde arc-en-ciel. Déposer ici vos noms serait une redondance parfaitement inutile. Éternellement gravés sur les parois de mon cœur, je sais qu'ils sont déjà cités auprès du miséricordieux. Loué soit-il. Il m'est cependant impossible d'oublier mes sœurs, Fatima Lari et Siam Andalousi, pour leur passion des mots, la rigueur professionnelle qui les anime et leur si fraternelle compagnie. Vous m'avez dit avec justesse que lire un livre revenait à en rencontrer l'auteur. Si cela est vrai, comme je le crois, alors en écrire un, c'est rencontrer Dieu. Aussi, c'est à lui que j'adresse cette ultime supplique. Ya Allah, puisses-tu nous permettre, toutes et tous, celles et ceux qui ont participé à l'élaboration de ce livre, tout comme celles et ceux qui l'ont simplement parcouru, après cette chétive rencontre de papier et d'encre, de nous retrouver de nouveau. Et cette fois, pour toujours, couverts de l'ombre de ton trône et illuminés par la vision de ta face, dans les plus hauts jardins de ton paradis. Amen. Je vous aime en sa sainte miséricorde. Rieux, le 9 Shawwal 1430. Souffle de vie, murmure d'unicité. Le grain de poussière que le vent éparpille, mon œil humide de notre rencontre, le bruissement créé dans les pupilles, ma larme qui coule sur ton ventre. L'horizon surgit du haut d'une falaise, des bras qui emprisonnent pour mieux sauver, la fadeur d'un menteur dans ses fadaises, les mots d'autrui appris pour se lever. La musique d'une pluie battante sur mon toit, les signes de vie des vivants d'ici, la trace d'une inconnue, sûrement toi, le savant de sa science indécis. Le mariage de l'encre, de la plume et du papier, et ces paroles qui écrivent mon avenir, le tronc amoureusement griffé du peuplier, les souffrances dont il ne reste qu'un souvenir. La lune reflétée sur la robe de nuit du lac, l'élégance raffinée d'un pardon qui se tait, mes fils déterminés à compter le mille-pattes, et dans leur cœur, bien à sa place, l'immensité. Ma main, brûlée de magma de nos émotions, sa danse dans tes cheveux quand elle t'effleure, la page tournée comme la toute dernière onction, le rouge chatoyant de mon âme en fleurs. Les îles et nous de leurs frontières interdites, la fidélité du cabot qui suit son maître, le « je t'aime » qui ne souffre d'aucune redite, l'accusation qu'on n'oublie jamais d'omettre, le sanctuaire perdu de nos valeurs passées, le nord illuminé par la boussole du ciel, la colle qui fait tenir le vase cassé, debout l'homme face à la force torrentielle. Le rire séché du Gaune qui retrouve son père, la main qui prie touchée par la grâce, les saisons qui passent, les changements qu'on opère,
les itinéraires faits sans laisser de traces, les plaidoiries puisées dans les notes d'une musique, l'inexplicable qui ne demande qu'à être cru, sentir en son âme la vibration de l'unique, la mangue partagée et l'avocat cru. La déception de voir la douleur se répandre et la jalousie qu'on s'inocule dans les yeux, la ferveur d'un condamné qu'on cherche à pendre, les vols d'oiseaux qui ne sont que des jeux. Tout l'univers et les mondes qu'il contient, pour toi qui m'as destiné ces mots, me répète que nous sommes tous les tiens. Tes aimés qu'on ne peut plier comme des roseaux. Tous les mondes et ce qui vit en leur sein portent le sceau des signes et des sens. Dans cette ruche qu'est la vie, notre essaim se crée au parfum de ton essence. Seigneur, ici-bas, tout de toi m'est inné. Mon cœur n'est vivant depuis seulement que ton vent y est né. Merci.